Ҫак кунсенче Пушкӑртстан Республикин Президенчӗ нациллӗ вӗрентӳ ӗҫне аталантармалли концепцине ҫирӗплетнӗ. Ҫакӑ ахальтен мар. Юлашки ҫулсенче тӑван чӗлхепе вӗренекен ачасен йышӗ 6% кемни республика ертӳҫине пӑшӑрхантарать. Ҫӗнӗ ӑру ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине мӗншӗн сивлет-ши? Эсир чӑваш чӗлхи учителӗ пулнӑ, литература учителӗ пулнӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе темелле, ҫапла-и? Кайран писателе тухнӑ. Шкулта вӗреннӗ чун чӑвашлах вӗреннӗ-и вырӑсла-и? Шкулта пӗрремӗш класран пуҫласа ҫичӗ класс пӗтеричченех эпир пур предметпа та чӑвашла вӗреннӗ. Математика, физика, биологи? Математика, физика, хими веҫ чӑвашла вӗреннӗ эпир. Нимӗҫ чӗлхине кӑна нимӗҫле кӗнеке тӑрӑх. Пушкӑртстан президенчӗ концепци ҫирӗплетнӗ. Вӑл унта тӳрен тӗллев лартать. Наци шкулӗнче пур предмета та тӑван чӗлхепе вӗрентмелле тет. Ҫавна мӗнле ӑнлантармалла ҫынсене? Тӑван чӗлхене пӗлни пурне те парать. Мӗншӗн тесессӗн этем пӗлӗве илет тӑван чӗлхе урлӑ. Эпӗ хам та тутарпа тутарла калаҫап, пушкӑртпа пушкӑртла. Камӑн чӗлхине пӗлетӗр эсӗр, вӑл сире тӑван тесе шутлать. Ҫапла, унпалан хӑвна кирлӗ ыйтӑва та татса пама ҫӑмӑлрах. Мӗншӗн тесен кашни халӑх хӑйӗн чӗлхине хисепленине тоже юратать ҫапла-и? Пирӗн кӑлава пур, ҫапла райадминистрацин кӑлави. Марат Баевич вӑл чӑвашла лайӑхах пӗлет, калаҫать, тутарла, пушкӑртла, чӑвашла та калаҫать, вырӑсла та пӗлет. Эпӗ хам та тутарла тутарла калаҫап, пушкӑртпа пушкӑртла. Вот ҫавна май мана, мана подсрочник текен япала кирлӗ мар. Ну, словаре тепӗр чух тыткаламалли пулать. Ҫӗнӗ сӑмахсем пур ӗнтӗ. Александр Сергеевич, халь тӗлӗнеҫҫӗ. Ӑру калать, мӗнле-ха вӑл математикӑна, физикӑна чӑвашла вӗренме пулать тесе. Чӑваш чӗлхине лайӑх пӗлекенсен чӗлхи итлесе тӑранмалла мар. Хамӑр Иванова килер-ха. Унта О саспаллипе ҫырнӑ пӗр сӑмах ҫук. О саспалли вӑл ытларах вырӑс сӑмахӗнче кӑна. Пирӗн чӑваш сӑмахӗнче вырӑн ҫук. Пирӗн чӗлхеперен кирек мӗнле термина та куҫарма пулать. Кӑткӑс кӑна предложенисене те куҫарса ачасем ӑнланмалла ҫырма пулать. Пӗр предложение виҫҫе туса куҫар, виҫҫе пайласа ӑнланмалла тума пулать. Пирӗн вӗт Яковлев вӑхӑтӗнче вӗреннӗ учительсем куҫарнӑ, ӑна ҫав вӑхӑтри ҫынсем куҫарнӑ вӑл. Мӗнсене, терминсене, хими калӑпӑр, физика предмечӗсене. Ӗлӗк пирӗн шанӑҫ ял ҫинчеччӗ. Ял пулсан халӑх пӗтмест теттӗмӗрччӗ. Халӗ ял урамӗпе пыран пӗчӗк кӑна ача утма кӑна пуҫланӑ, вӑл вырӑсла калаҫать. Ача пахчине каять, вырӑсла калаҫать, вӗренет. Килӗшеп. Кунта кам виноват? Айӑплӑ кам? Кам? Воспитатель тенӗ ку. Каласассӑн чӑвашла материал ҫук. Вот ҫавна пулах эпӗ ҫав ачасене валли ҫак Кучченеҫ ятлӑ кӗнеке кӑлартӑм. Кунта утмӑла яхӑн сӑвӑ. Пурте вӗсем ача пахчине ҫӳрекенсем валли. Вот. Ну, мана савӑнтарать пӗр япала. Ҫак хамӑр ялта Рампа пынӑ чухне ача садне ҫӳрет-и, вуннӑмӗш класра-и вӑл, ӳссе ҫитӗннӗ ҫын-и, пӗр-пӗрне сывлӑх сунасси чӑвашла. Ак мана савӑнтараканни ҫавӑ. Аван-и темесӗр пӗри те иртмест. Ӗлӗкрех пире тепӗр пуҫламӑш классенче вӗреннӗ чухне учительсем «Здрасте» тесе калӑр хирӗҫ пулсассӑн.